hakkasite alguses hästi minema, teisel veerandal lasite mööda ja lõpuks see vahe jäigi, et mis see põhiline vahe Kraamaga täna oli? Noh, eks neil olid kogu aeg uued mehed tulemas ja me lõpus ei jaksanud ka. Meil oli natuke tõusude mõned, aga täna maala vastu natuke ei saanud. Kas niimoodi läheb? Kuidagi rabe tundus teil see pilt Kalevil ka muidugi. Kalevil oli mänguvahe, teil oli pinge, mis? Eks jah, ei ole. Pinge ei olnud, aga see on natuke tugevam võistkond kui Valga ka. Ja skautumine on hea ja nad vaatavad video pealt palju, mis me teeme. Ja teadsid kõiki meie liikumise. Kui me mingi sõrme juba üles tõstsime, siis nad teadsid, kuidas selle vastu mängida. Meil käib rohkem emotsiooni pealt. Nüüd tuleb järgmiseks korraks uut välja. Eks neil läheb Rakveres raskeks. Neil on ebamugav see ja meil on uues mees ka väljakul. Ehk siis publik? Publik. Okei, aitäh. Riobet.